Bay, amo ni luman ni paring katugis. Para sa pang pinali. May ganyan naging balbasa, no? Saan lutuan na, pre? Ha? Saan lutuan na? Sinula. Tinula. Tinula na ba, oh? Pang probinsyang tirada ba? Sige na, bay. Ingat kayo palagi. Amo ni tiraw na. Alam na, yung apil sa ano, halubo. Dulog rin katay. Kasi parang katugis. Katay nagmanok. Na pang pinali. Lutuon na lang. Muna matadiro naman sa manok. Kata na, Brad. Ha? Kata na, parang katugis. Tara. Itlog.